Kuidas tuleb kaasaegne tehnoloogia appi, kui näiteks suvilasse kardinaid valida? Tänapäeval meil on üks Saksa innovatiivne kangatehas ja nende tulekindla kanga lisafunktsioonideks on lisatud lõhna hävitav funktsioon, mis ruumis töötleb läbi õhu ja paari tunni jooksul suudab selles ruumis õhu värskendada tänu oma hõbeda joonidele, mis on kanga sisse kootud, mis puhastab siis õhu paari tunni jooksul ära. Et kui panna hotellituppa suitsetaja, siis tema lahkudes kahe tunni pärast võib panna sinna mitte suitsetaja ja see ruum on piisavalt värske ja puhas. Ja samas on ta tervisekaitse ameti poolt kinnitatud kõikidele nõuetele vastav kangas. Ütleme nii, et kui kangas on tulekindel, mis enamasti trapiluksi tehasel on, siis tal on ka veel lisafunktsioonid. Üks on bakterikangas, mis hävitab ka baktereid. Kui inimese käsi puutub kangaga kokku, siis selles kokku puutes olevad bakterid enam ei paljune. Ja tänu sellele kasutatakse seda sama trapiluksi tehase kangast hästi palju lasteasutustes. Kas neid kangaid peab ka kuidagi teistmoodi hooldama? Ei, kangad ei pea teistmoodi hooldama. Nad on kõik pestavad. Nad ei kaota oma mõju pesemisega, ükskõik kui palju neid pesta. Nendega ei juhtu midagi. Neid tohib pesta peaaegu enamus 60 graadiga. Nad on kõik triigitavad. Nad ei pleegi väikse käes. Kardinatega saab ka valgust reguleerida. Otse aknas sisse paistab päike ei ole alati meie kõige suurem sõber. Kõige lihtsam ja odavam on panna akna ette üks lihtne pimendav roloo. Aga samas, kui ikkagi meil on tekstiilisoovi, siis pimendavate kangaste valik on väga suur. Tänapäeval on Blackout pimendav kangas juba toodetud nii triivulise, täpilisena, igasuguste mustritega. Nad ei ole paksud, nad on ikka täiesti tavalise kanga struktuuri ja koega ja näevad väga head välja, et enamus inimesi ikkagi eelistab kangast pimendamiseks.